Tos kamote ucha soro gongorwa gusi igabono abamenyi be county ya Kisii na baroba rule birengerero byabo igoro yo muswada we finance bill ya mwaka oyiga no mwaka ogocha nigabona babolirie korengana n'abamenyi abo igababolirie abajumbe bonsi pikuru asoro gongorwa gusi kuyakira inse omuswada we finance bill ya mwaka oyiga ochi omwaka onde nigabatebire ningabono bawochikuligeria abajumbe balia bakorengereria chinda cyabo gose nigo bakorengereria amagania ijya Kenya bali babakirite chikura finance bill te konya te taka saba chumba baite tikatuba sorole nje no mwana biashara ga market in fact biashara mbiyo pi and moko tamendere finance bill and to bendere tax ende akinga imorochi togochi ayo muchumbo olio tete koete finance bill ye gabono ndere ko tangazira kurwa aye kabatiare koenda ka na aye finance bill ye chiko konyora buogo na ayo viri buna toigwete na inche ngo bwatesia abaminto buna batebire abara ibonsi ipi ni fakti to ko bwatia uno mweshimi waito Anton Kebageni akolera nere ngolera abana inje bakitutu chache south uno yo mobo omwana inje ogaiga na nero murai okitutu chache south ko role muna tenene fa ko kurale mononga finance bill ngolere ko chire ko migaba na inje ere omanyana oena na chipasa nande paka chipasa chero te banga baminto gaito ko rushanye dibato konyanga tu amenta bande kero montanyo ya chipasa egente goeta twachande kire ekene ngeringa abana inji gatokure to bwatira naso bwamo kamuranjo moyo finance bill nyakere tege mana kwanda Kenya ngima bono lero iga abajumbe bagusi etuwale ngeko batebi andons biese bali nonya babwate birangera libyekingenja wao bamanyenga omogusi noyo mobole esebisa kubya Kenya koruba begete finance bill ya 2023 ekabamentere musigo bagachandeka eyiga ya 2024 gerendo romono abagusimba chandeka akeigo ntwaro jo mujumbo south mugirango okoeresanga igatagete finance bill yegete abantu banje mbanja kono to kuboliga osoro kogota kugimugutara manawa amana mana bajumbe gete yo kwa banjo irega kibachikome kobeke finance bill yechikoto chanda keza kugite kege chande kete kweligeri naye amagani ye finance bill ntu to ndogete togakumia na ntogechana mochumbo do wens kurugusi ogochubwete finance bill kotebanga yes oyutabwati interest yo mwananchi oli omwakete chikura abantu abu etogokana na netokane mono mnabona omugati ogochikogenda iguru amabati namwe igule achire very too expensive tacha abantu banyakoro ne gari badi sodio igo twakane finance bill yiga eyeri kugutimide defect nande ngo chakatora maandamano go chakere weekend ngima tokuandamana mo bosa gocha kusimo menye na Nairobi State House because obogima bwato kongei mokonya kotomentero obogima asobogima bonde without consultation mokore public participation mokore tikende kions we don't have anything nande mubwana rete gocha kuikoruga igo bari mwagenda State House ndorocha marieta nande ntobaroche chibicha you pack your things and leave. Don't get to represent. No, don't get legislation. I am a chicaito. I am a chicaito.